Litshonile bandla. Kumnandi uba ndawonye ntambama. Sizoxoxa ndawonye ngendaba ezithinta imuli. Namhla silapha ngenxa yeviki lelo kuthiwa yi-Family Togetherness Week. Iviki lokuba ndawonye kwezimuli. Sindawonye sixoxisana sile Happy Pilgrims sisePhelandaba Church. Indaba enthanda ukukhuluma ngayo namhla indaba ehluphayo. Indaba enjani? Ehluphayo. Ufuna ukukhuluma ngemali. Uhlupho lemali luka imali ihlupha ka2. And uhlupho lokuqala ukuthi ingabi khona. Ingaswelakala iswelakala umama ayibone hairstyle kamakhelwana ayifune. Abe athiwa kojoze kuba bathola ukuthi vele imali ayiphumi vele ayikho. So kulohlupho khona phana ngithi akusakhulunyiswa nakuhle lamanye amalungelo ubabade elawo kumele awathole kwezinye izikhathi kuyenzakala futhi awaswele futhi angithi ngenxa yokuthi kunjani akula mali. Uhlupho lwesi2 ibe nengi kakhulu. Ibe nengi kakhulu. Ngaba nengi kakhulu. Obaba abanengi abangekho esabatheni I guess bayakhohlwa imizi yabo. Yathi chayisa emsebenzini sibila drive imoto angani uyangikhaya kuze uphose kuse engakafiki ngikhaya. Luhlupho olunye olunjani? Olwemali angithi nxa isinjani isinengi kakhulu. Abanye abantu baze bacabanga ukuthi usho ukuthi ba lemali isono. Ungafuna ube ngaleyo ndlela so kumele uhlutsho futhi lokuthi ungabi layo kuyini? Kuyisono ngoba futhi lakho kunjani? Kuyahlupha. So namhlanje sifuna ukukhangela ukuthi kathi singaba zimuli lezi sifuna ukukhangela imuli ezithokozileyo, imuli eziphile kahle ekubanjweni kwezingcebo, ekubanjweni kwengcebo. Isifundo sanamhla sizabe singani siye bit technical. Labana abazonda i-accounts, abazonda i-accounts sibili kahle kahle lizangixolela. Ngeke ngazama ukuthi ngiku-avoid ukusebenzisa amabala awe-accounts njengabo balance sheet njengabo bani bani. Ngase ngikhumbula ukuthi no man kade ngizihluphelana. Mina vele ngizonda i-medicine. Into okuthiwa ungavele uqalisa ufake ijargon ye-medicine lana okuthiwa paracetamol. Sungihlukuluze okunye okumangalisayo khona pha. Kodwa ngenxa yokuthi nxa sengitshaywa likhanda, into engikwazi ukuthi iyanginceda li-paracetamol. Akungihluphi ukulibiza nje. So lawe nxa ubona i-need yento leyo esikhuluma ngayo la, ungabi le problem ye-jargon ye-accounting. Ngizazama ukuyibeka ibe simple ukuthi ibe simple ukuthi ingahluphi umuntu angithi. So ungabona ngani susalela, feel free ukuthi umbisele emuva kancane sikukhangele. All right. Happy and healthy family finances. Awazibuyeli. Ukuthi ungavuka kuthiwe ngelinye ilanga kuthiwe by chance kuthiwe into sezi right nje kwenzakala isalamusi imali sezihamba kuhle ngikhaya. No, akuvumi. You have to create it. Angithi kumele ukwenze kwenzakale. You need to be deliberate about it ukuthi ufuna ama finances akho ahambe kuhle. Yikho ukuthi ama finances akho akusebenzele kahle. Okwesibili, nampa you need to love it. Kwesinye isikhathi yonke into enhle angithi iyasetshenzelwa. Into ezibuya mahara zihamba lula futhi angithi futhi azincedi ka isikhathi esiningi. So into eza kusebenzela ikuhlalela isikhathi eside ikusebenzela. Kumele lawe uvume uzinikele ukuzinikela ngizama ukuthi usacrifice for it. So you may need to sacrifice your time and even uzinikele ukuthi ufundisise ukuzwisisa ukuthi kade ngiyenzani ukuthi into leyi izingisebenzele. So kusitsho ukuthi lanxa uyizonda i-accounts kumele uyithande ukwenzela ukuthi ama finances akho ahambe kuhle ngoba uthanda ama finances ahamba kahle angithi. So somele uthande lama le ndaba ze accounts. And then okokugcina kuphile, live it, live it, live it. Ungaphonga ukufunda ubekwazi ukuchiye kunjalo. Kulabantu abanengi khona abasebenza. Kulamadokotela abaningi esengike ngahlangana labo ababhemayo, kodwa bahlala betshela abantu ukuthi banjani bengabhema, ngithi da uzaba le-lung cancer, what, but bayabhema bona. Kulabantu abaningi abasebenza ku-accounting field njengami, kodwa kuleminye imithetho ye-accounts okumele bayisebenzise ngikhaya ukuthi into zibahambele, abangayisebenzisiyo ngenxa yokuthi kudinga i-effort. Kulokhu kuyasetshenziswa kwento kwangikhona, akuphonga ubuya lula nje, kudinga ukuthi usacrifice isikhathi, usacrifice a few things ukuze kwenzakale. So engiyayikho lapha ukuthi nxa usukufundile kumele ukuphile, yikho ukuthi imali zakho zibe lenguquko, zibe ngcono. Okay, eBhayibhelini sitshelwa ukuthi abahlakaniphileyo bayacabanga bengakenzi, kodwa iziwula ziyenza zingacabanganga, ziphinde ziziphakamise ngakho, zikuthabele ukuthi ah, lutshona uchitha isikhathi usenza lokhu, thina vele siphonga uchaya 1 1 2 1 2, siyabe sesiqedile. Yiziwula lezo. Kodwa iBhayibheli kubeka sobala ukuthi ohlakaniphileyo uyaqala acabange engakenzi. Nangiyana omunye uyacabanga lapha, Proverbs 3 iverse ngu-16, family finances. Sikhuluma nganxa sikhuluma nge-family finances, unfortunately isikhathi sami silutshwana, so ngizazama ukugijima. Kanti vele kuyini imuli? Imuli kuthiwa ngabantu abaphila ndawonye, kulabazali labantwana, bephila beyi, angikwazi unity ngikuyini ngesiNdebele, but bephila kutshe beyisiqu sinye, angithi yiyo imuli? So nxa sikhuluma ama family finances, sikhuluma ngezima, oh, okay, sikhuluma, nxa sikhuluma ngemuli sikhuluma ngakho nokho esikudefinileyo. Sengifuna ukuzigwenxa lapha. Alright, ama finances wona kungweni ngamabala amafitshane nje. I-finance yikuphathwa kwemali. Nxa ungathi finance vele uhlu wenze abantu bethuke endaweni eziningi. Ungathiwa umuntu uyakhethelwa uya ku-finance committee, omunye uyahlumza ukuthi hayi, mina vele anzange ngenze i-accounts, hey, mina anzange ngithini. Kodwa into esiphila layo nsuku zonke, ngoba sonke siyathola imali futhi siyayisebenzisa, yiyo i-finance. So i-finance enye incazelo yakhona ukuthi nxa kulento esifuna ukuyenza, njengokuthi iPhelandaba Church, nxa sifuna ukuyi-extenda, ngike ngabona amanye ama-diagram amahle ngemuva, sidinga imali yoku-extenda, ngithi? So omunye umuntu uyathi we want to finance i-project yokwakhiwa kwe-church. So that's finance, ukudinga imali yokusebenzisa ulutho oluthile. Alright, and then nxa sikhuluma nge-family finance, sifuna ukukhuluma ngokuthi kanti imali zingaphathwa njani ezimulini. Imali esiyitholayo njengemuli singayisebenzisa njani ukuze sisale sisuthisekile ngendlela esiyisebenzise ngayo? So yikho esifuna ukufunda ngakho namhlanje. Alright, then sengike ngathinta ukuthi imali zisebenziseke kuhle asonto yenzakala ngengozi. Ungabona ama finances akho ekusebenzela kuhle ungazange ufake effort, well, you are one of the few, ngomunye wabantu abalutshwana kakhulu. Umbongo umlimi and usuka lapho uhle yenza imizamo ukuthi kungaqhubeki kunjalo, ngoba usengozini yokuthi ungathi lokhu usacabanga ukuthi into ziyawuhambela, ubone usudilikile. So asonto yenzakala ngengozi ukubamba usebenzisa kuhle izimali. Ngiyakhumbula ngisaqalisa ukusebenza kwesinye isikolo ngale, omunye udriver uyabuya kimi uthi, "Kathi navela abantu befinance linjani? Ungakhangela isikolo esinje, ubhesa into zakhe ngwani zihlelekile kulezi ka headmaster, even ama assets alawo adlule ka headmaster. Uhambe econference enje, uzathola abantu be-treasury badrive izimoto ezingcono kulezabo president." Angikwazi kwayi analysis yakhe, angizange ngikubone mina khonokho. Uhambe ngaphi ngaphi, ungaze uhambe kuyiphi company, uzafica abantu be-finance kungani bangcono kulabantu abahola imali eningi kule yabo. Kwanhlupho kwento kwangikhona. So ini conclusion yakhe ukuthi kusho ukuthi nina liyatshontsha lina. So ngangena kunhlupho ukuthi so kusho ukuthi nxa siza ku-finance. Ngizongena endaweni yamasela. Kodwa ngokuya kwenhlanhla, ngokuya kwesikhathi, ngananzela ukuthi no, asokusela owenza abantu befinance kungani kukhanyani bayaphumelela ezimalini okudlula oboss babo. Kuyikuthi kulama principles athile abawaziyo okusetshenziswa kwemali abawasebenzisayo, into bese zibasebenzela. Labani nxe oboss babo abangawaziyo. Sike sakhuluma izolo, sikhuluma nge-health, angithi? Ungalandela ama principles of health kahle kahle, izinto zabo HIV ade sikhuluma ngazo leziya azivela, asingeke sikhulume ngazo even e-church, angithi? Because azisigodli, and uyakukhanya health was you are successful than umuntu ongawaziyo lawo ma principles ophonga uphila nje whichever way. So engiyayikho ukuthi nxa kula ususazi izinto ezingakuncedisa empilweni, ubusuzi apply empilweni yakho, vele you are bound to be better than umuntu ongalalwazi, angithi? All right, ngicela limvumele sigijime sidlule lapha. Umoya wesiprofethi wona uthini kathi ngendaba zemali? Singakafiki umoya wesiprofethi, okay, sengithintile ukuthi abanye vele bathi imali ilohlupho, whichever way, whether ikhona kumbe ayikho, iyahlupha. Abanye bathi ukuba le mali eningi isono, abanye bathi ukungabi le mali ubungcwele, uthi hayi sibili mbonani ngamkhonza ngcono uNkulunkulu nxa nginjani ngingela mali. Aphile nzima umuntu kukade. Hayi, umoya wesiprofethi ukhona lokutsho ngemali. Mani nisiza ukuthi wona udade uthini ngemali. Ku Adventist Home, page 372, udade uthi yena imali ingaba isibusiso, ingaphinda futhi ingaba isibusiso kumbe ibe isiqalekiso. So ukuthi imali ibe isibusiso kumbe ibe isiqalekiso kusezandleni zikabani? Ezama, ngithi ukuthi mina ngiyikhangela njani, ngiyiphatha njani, ngirelate njani layo. Nxa ukuthi ngingayifaka esikhwameni, isingenza ibe ngucamteness, ingasakwanisi lokuhlala phansi, sengani sengibhampa, so ufuna ngenza into eziningi ningi engingajayelanga ukuzenza nxa ngingelayo, kusho ukuthi nxa isinjalo ilengozi yokuthi ingenze ibe isiqalekiso empilweni yami. Kodwa ingaba sesikhwameni sami, ngikwanisa ukubona indingeko ezikhona kusociety kumbe emulini, ngikwanisa ukukhava lezo ndingeko, ukhona kambe ongathi ngiqalekisiwe nxa uthi ngilemali eningi? Akuvuma, ngithi? So ukuba yisiqalekiso lokuba isibusiso kwemali kusezandleni zami, kusezandleni zakho. Udade futhi besithi imali is a constant test of our affections. Imali yiyo into, one of the few things eziveza kahle kahle ukuthi kanti wena vele ungumuntu bani, uthandani. Nxa singela mali, sonke singalunga lapha, kube kuhle, sikhonze, kube mnandi. Akufake ilokhuzeni imali. Omunye umuntu kuthiwa kule gundwane elaginya i-diamond, angikwazi kumele iqiniso, kodwa igundwane labe lisithi cha i-diamond. So umuntu wacabanga ukuthi i-diamond, hayi, igundwane lelo kumele ndibone kuphela. So amagundwane kwakukunengi, wazama ukutrapha, kwabuya amagundwane, angikwazi ukutrapha enjani, wagcina sekufakile ekhejini lapha. Ngendlela esenyanya ngayo, wacabanga ukuthi ngakubulala konke, ngizagcina ngingalibonanga le diamond la khona, sengigula lapha, sengile isisu sami sesi upset. So ngcono ngidinga umuntu ohlakaniphileyo engxenye ongangincedisa to identify igundwane elinjani eliginya i-diamond lami. Wabe hambe seyadinga, wabe buya umdala wenkosi, ixhegu vele lizihambela ngodondolo. Uthe efika ethi, "Mdala, akuncede lapha, ngidinga igundwane eliginya i-diamond lami." Umdala waphonga ukukhangela nje, wakhangikhangela, wakhangikhangela, wabethi, "Ah, nantiya lapha." Wabethi, "Ah, so easy njani?" Babethatha igundwane lana besiyalihlinza, bekhipha ini? I-diamond phakathi. Umuntu wabebuza, "Mdala, ubone njani wena ukuthi kathi igundwane lana yilo?" Wabethi, "It's easy, mfanami. Amagundwane lawo enza njengabantu. Umuntu engaba le mali uyazikhetha, uyabe engasafuni ukudla lapho kudla khona abanye, engasafuni ukuhamba labanye la church, uyabe sefuna ngawe uyaphiwa indawo yakhe engani ingcono kule." So yikho esikhuluma ngakho lapho ukuthi. Imali iveza kuhle kuhle ukuthi kathi vele umuntu yena kahle kahle uyisimo njani. Iyakukhipha i-character yakho wena, ikuveze kahle kahle ukuthi ungubani. Abanye ngxe siyathanda ama-movie khona la, kodwa nxa usakhula lapho ungela mali khona ukuhambisa kuma-movie lanamhla likwazi ngiyayithanda nti. So but mzwana ngisiba layo, nxa uthi vele ngithanda ama-movie, ngiyavuka ngise-movie house. So imali, udade kaWhite uthi iveza kahle kahle ama-affections ethu ukuthi vele ami njani. Okay, udade futhi ebeseqhubeka esithi nxa umuntu ethanda uNkulunkulu kahle kahle, ethanda uNkulunkulu kahle kahle, izinto lezi ezomhlaba ezi-temporary, naturally they shed off, ziyaphela, ziyaphephuka nje, zinganamatheli kuye. So kusitsho ukuthi angazebe layo imali ayisozimtshintshe, ngoba yena vele ulobudlelwano lobani? LoNkulunkulu. Nxa eqhubeka ebese sithi kodwa laba abathanda intokozo okwedlula uNkulunkulu, intokozo futhi engelani loNkulunkulu, imali isuka ibe yisithixo kibo, bayayikhonza, ithatha indawo kaNkulunkulu ezimpilweni zabo. So lokhu siqhubeka sigcizelela into efananayo ukuthi imali ingaba isibusiso kuwe kumbe ibe isiqalekiso, kusiya ngokuthi wena ukhetha ukurelate layo njani. Kuyikho ke silesifundo lesi esilaso namhlanje ukuthi sincedisane ukuthi sihlele kuhle, sihlele njani izimali zethu ukuze imali esizitholayo, whether inkulu kumbe incane, ingabi isiqalekiso empilweni yami, ingabi isiqalekiso emulini yami, kodwa ibe isibusiso. Minengi imizi edilikileyo ngemali, siyakwazi lokho, asidinga ukutshelana ngakho. Kunengi esikwaziyo sokwenzakala ezindlini ngenxa yemali. Imali nxa ingabanjwanga kuhle lapha ekhaya la, i-family togetherness esikhuluma ngayo this week ayithushi. So asiqhubekeni sizwe ukuthi kathi iBhayibheli lona lithini ngemali. IBhayibheli, uJesu uyakhuluma ukuthi umuntu angakhonze uNkulunkulu lemamon. Mamon kusitsho imali, angithi? Yes. So it's either uyakhonza uNkulunkulu or ukhonze imali. So ngezinye indlela imali yona vele seyahle yazimisa, yazilinganisa loNkulunkulu, izibona lawo lapho ehamba khona iyinto, kumbe angikwazi, kumbe ngithi ingumuntu ofanele ukukhonzwa, elingana lodumo olufanele uNkulunkulu. IBhayibheli bese likubeka sobala futhi ukuthi is the love of money is the root of all evil. Not money, but the love of money is the root of all evil. Ukuthanda imali yikho okusuka kube impande yesono, hatshi imali. Okay, bese lixwayisa iBhayibheli ukuthi ungahluphekela ukunotha, ungagijimisi inotho, ngoba the moment ususa amehlo akho siyabeka phezulu kwenotho, uthi nansi ngayibamba yona, kuthiwa iyasuka iphaphe engani lukhozi, iyasuka ingani iba lempiko, isuka iphaphe ibaleka. So imali, iBhayibheli isixwayisa kuba asonto yokukhonzwa, asonto yokugijinyiswa. And then bese likhuluma futhi iBhayibheli ku Proverbs, amazwi ahlakaniphile, ama text akhona lapha, ngenxa yesikhathi angisoze ngibe ngiwakhuluma, abhaliwe eceleni lapha engithatha khona ama text la engikhuluma ngawo. Imali, iBhayibheli selikhuluma ukuthi isibusiso sikaNkuluNkulu siyenza, siyakwanisa ukwenza umuntu anothi, and inotho yankhona ayibuyi lensizi. Ezinye inzuzo esizibonayo sesizabala ema newspaper, abanye abantu benotha ngenyoka, imhluphi inyoka za azegcine seyayichaya ebantwini ngenxa yokuthi engasela kuthula empilweni yakhe, lemulini kungasaphileki. Ezinye sezifuna ukuthi zibe yibo omama kumbe zibe yibo baba. So but isibusiso sikaNkuluNkulu siletha inotho, and inotho yankhona ayilabuhlungu phakathi, ngokukhulunywa iBhayibheli lokho ngemali. Then ama examples siyathola eBhayibhelini, bakhona uAbraham, uJacob, uIsaac. Abanye bathi ngxe ngokwe into ze Old Testament, bakhona uPhilemon, ngale ku New Testament bakhona uZechias, bakhona, the list is endless, o Lydia ohamba kusiya behost abantu ukuthi bazosebenza, bezolokhuza, behost ama services echurch, inkonzo zingelwe ezindlini zabo. So imali, abantu ababusiswa nguNkulunkulu ngemali, they are there from Genesis to Revelation. Okay. Isixwayiso kesinye sisitholayo ngento zomhlaba, uJesu besithi uMatthew 6 verse 33 uthi dinga umbuso wezulu kuqala, konke okunye lokhu kuzalandela. UPaul besithi uNkulunkulu uyenelisa, uNkulunkulu shall supply ama uyasigcwalisa izindingeko zethu ngokwanda komsa wakhe. That's Philippians 4 verse 19. So ngezinye indlela we can conclude ukuthi imali isipho, ingaba isipho esivela kuNkulunkulu. Nxa uyithola ngendlela eziqondileyo, imali singayibiza ukuthi yisipho esivela kuNkulunkulu. So abahlakaniphileyo nxa bethole isipho esiyimali, abasoze bathande isipho ukudlula umanika. Ngithi they will love the giver more than they would love the gift. So yiyo indlela okumele sirelate ngayo le mali. Nxa siqhubeka sisiya phambili, ngizama ukugijima lapha ukuhlenga isikhathi. Yindaba yindingeko bani ekhona ukuthi sikhulume ngokuhlelwa kwezimali? I'll just do a rundown. Imali iyanceda, iyasincedisa ukuba sikhonze uNkulunkulu sikhululekile. Wazi nxa ungela mali, kubuya lapha uzopromota, kuzoyenza ipromotion, so kuthiwa hayi, sifuna uku-extend i-church, sifuna imali, so umuntu esukume esenza ipromotion, eqalisa u-development chair, whatever, vele uhle ususiba uncomfortable, usubona ngani i-church vele ikhuluma ngemali, ayisakhulumi ngosindiso, ngenxa yokuthi awulayo. Angithi futhi nxa uyikhonza, even ulayo inengi, nxa umuntu esukume ekhuluma ngemali, usubona ngani wonke umuntu ukhangele wena. So imali ukuyihlela kuhle lokuyisebenzisa kuhle kuyasincedisa ukuba sikwazi ukusebenzela uNkulunkulu ngcono sikhululekile, singela zinto ezisikhathazayo. Kuyancedisa futhi ukuthi imuli ihlale ikhululekile, ithokozile. Ima abantu abahlela izinto zabo, abantu bacabanga ukuthi ama-holiday ngabantu abalemali. No, ama-holidays ngabantu abahlelayo. Anyone here can afford a holiday. Nxa ukwanisa ukuthi ngoDisemba uvale uhambe ekhaya uyelima, akulanto engakwehlula ukuthi ngomunye uDisemba, ngomunye u-April, u-August, uphume lawe ngxenye yematopo, uthwale itenti lakho, uyeziphitshela itenti duze leMaleme Dams, uzithwalele ukudla kwakho athi uzakudla usekhaya ulima, ubuye lokhu. Aso holiday yona leyo, iholiday, angithi? So ukuhlela, but umuntu ongakwazi ukuhlela uyayibona ngani hayi, holiday into zabantu abalemali kumbe ngabantu abanjani njani. No, izinto zabantu abakwazi ukuhlela. So imali ukuhlelwa kwayo kuyaletha intokozo emulini. So i-togetherness le esikhuluma ngayo iyatholakala nxa imali zihlelwe kahle. Imali futhi iyancedisa ukuthi sihlele impilo zabantu abasemulini. Abantwana abazafuna ukuya esikolo, abantu bazagula, siyakwazi. So nxa singahlelanga kuhle, omunye umuntu uyafa kungamelanga afe, ngenxa yokuthi uthe egula kwafica ukuthi akula mali yokumsa esibhedlela. And yet ngabe sihlele kuhle, the little that we have kade kuzaba khona okuyimbijana ukuthi at least echaya i-consultation, sisesidinge ama-prescription, but siyathendwe ngudokotela. Okay, and then labantwana bayesikolo siyakwanisa ubahlelela kuhle, ukubafundisa. Did you know ukuthi kulabantu abazondanayo ezimulini, ama-siblings, ngenxa yokuthi baphathwa ngendlela ezitshiyeneyo? Omunye wahamba wafunda e-CBC, omdala wahamba wafunda e-CBC, uthe eselandela yena OS2 wamhambisa, kuthiwa ngaphi, eseMandwandwe, yikho? Yes, wamhambisa eMandwandwe. So uthi nxa ethi uyakhangela, ahle athi vele no, mina kusho ukuthi bayanzonda. Abe athe nxa selichasisa ukuthi noma uma usutshintshile laphana ngangisebenza, sasibhadalelwa ikhampani, khathesi made sengizibhadalela. Umntwana vele ahle akuzonde yona njengomzali, azonde lo mfowabo ngenxa yokuthi awubaphathanga ngendlela efananayo. Kodwa nxa kade uplane kuhle, wakwanisa lokubona ingozi ekhona phambili ukuthi no, lokhu kuyimaleni lakho kunengi khathesi, kungenzakala kusasa mvuke ngelakho, uyakwanisa la ukuthi ukusave, ukulondoloze kuhle, unxe ubanike an average school ezabakwanisa ukubathutshisa bonke and bakhule bethandana, bekwazi futhi bethanda labazali babo bonke abantwana. So iya imali ukuhlelwa kuhle kwayo iyakwanisa ukuletha imuli ndawonye, and ukuhlelwa kubi kwayo iyakwanisa ukudiliza imuli. Sikhuluma ngokuthi planning the life of family members. Iyancedisa futhi ukuhlela lokucontrol indingeko zethu lapha ekhaya. Siyakwanisa ukuthenga into esizifunayo, esizidingayo, hatshi esitshayisane lazo zithengiswe emgwaqweni. Kuyancedisa futhi ukuthi sikwanise uprovide for unforeseen expenditures. Sikhulumele ngemikhuhlane, kumbe nxa kube le accident, igedi livuke litshayiwe, umduli uwile, kumele ube le mali yokuthi nxa uhlele kuhle izimali zakho, kumele ube lendlela yokuthi ukwanise ukulungisisa konke khona kuya, ungazange wastressa wangena ezikweletini ezinkulu. Kuyakunika futhi ukuthi ukwanise ukukhula lawe in terms of wealth. Siza kuthinta, siza kuchasisa nxa siqhubeka lapha ukuthi kanti vele wealth yona le esikhuluma ngayo ngweni. Then kuyasivumela futhi lokuhlela izinhlelo zethu, ukwazi ukuthi hayi, ngizahambe esikolo laphana, lokhana ngizakwenza laphana, ngenxa yokuthi uhlelile, awuphongi kwenza izinto nje ngoba i-opportunity ithuchile. Ama challenges esihlangana lawo ke ayenza i-planning yezimali ingathuchi kahle yiwaphi, oyenza ukuthi singasebenzisi kuhle izimali zethu? Ama challenges angikhona yilawo. Ukungahleli izimali, i-challenge yokuqala. Nxa vele imali zakho ungahleli, akula ndlela ongavuka usebenza kuhle ngayo izimali nxa ungazihlelanga. So le lack of discipline, kulabantu abathi nxa umnyaka uqalisa basetha ama goals, bayenze, benzeni, benzeni, but abala sineke sokulandelela ama goals angikhona, ukuthi khona abakuhlelileyo bakulandelele. Umuntu uyayenza sibili budget, hayi, ngizathola kuyi-200 kwami, ngikuthi, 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 ethe phuma nje egedini ahle atshayisane le ice cream engekho ku-list. Angikhuluma ukuthi umntwana ayikhalele ngoba layo uyabe ikhanuka, ngithi ahle ayithenge, sehliwa seshort i-discipline yokulandela iplan azisethele yona. Then kube le okunye okuhluphayo ekuhleleni kwemali, ama-challenges akhona. Abanye bayahlela, umuntu ayisebenzisa imali iphele du, eyisebenzisa kuhle sibi, namhla limbone inginge engumuntu, kodwa come insuku ze-retirement sokuyi-history ukuthi umuntu okwaba le mali, ngenxa yokuthi kazange wabona ukuthi kule kusasa lapha amandla amaze aphela khona, wehluleka ukuhlelela khonokhuya. Then abanye abantu bayehluleka nje ukucontrol ama-expenses. Uyathi ebona ukuthi imali yakhe incane, kodwa ayekele igizi rana, kutshona kungela muntu endlini, chayithi 24 hours, impompi zithiwa zivuza ubusuku bonke, ama-bills azabuya obviously. So ungehluleka ukucontrol ama-expenses, ngenye challenge yenza ukuthi i-planning la, nxa kade uplanile, ama-plans akho engathutshi kahle. Then kube le abuse of ama-mobile banking facilities. I-technology inhle kakhulu, kodwa ububi bayo yenza ukuspenda kube lula okunye okumangalisayo. Izolo ukuthi nxa umuntu ekucela imali, uyikhaya, uyibale silo, uyikhiphe iphepha leli elibomvu lena, i-$10 yakudala, uyikhiphe umqhubele, uyabe usuke wacabanga ka-10, ka-20 ukuthi sibili yikho engifuna ukukwenza. Kodwa khathesi ngeke okucash, hayi, vele uyabona usutobeze futhi, kuyabe kumnandi, kungani isikhiwa nje, kumnandi ukuthi lokutobetobeza khona phana. Imali yenzani? Iyaphuma, isihambile. Nxa iphuma, ungacabanga ukuthi izavuka iphendukile, ihamba one way. So lama ATM cards ayenza nje kube lula ukuspenda, phonga ukuhamba lama POS, ungahlangana umntwana hlangana lo mzukulu wo TM, suphonga uswipe laphana, ngenxa yokuthi ayibona lapha ephuma khona, vela kubuhlungu into se imali isihambile. And then kule gambling, kulabanye abantu abakholwa ukuthi impilo i-chance, so nxa imali ikhona esikhwameni, ngcono siyisebenzise, ikusasa izazibonela. So nxa sihlela lapha, sihlelani? Kuyini esikuhlelayo nxa sikhuluma ngemali? Yiyo ijargon ye-accounting ebengikhuluma ngayo la. Kule nto okuthiwa ngama i-income, inzuzo, kube lama-expenses, indleko, angithi indleko zangikhaya, kube lama-assets, impahla esilazo. Bese nisiza umuntu siphuma lapha ethi, "Hey, ni accounts, ni accounts." Sesiyifundile, ayikho enye edlula khona, i-accounts yona le, angithi ama-assets, impahla esilazo ezizakwanisa ukusinika inzuzo phambili. Alright, ama liabilities, izikwelede eseziju. Nxa ule bill ye-TL1 wakayibhadali, isikwelede lesana, yi-liability. And then surplus or deficit, iyo determine i-net worth yakho, ukuthi kanona vele nxa kade ungathengiswa emkambo, ubuyathengiswa ngemalini? Ngolimi lwe-accounting, olwezimali, nxa ufuna ukuthengisa ikhampani, enye indlela yankhona ukuthi, alright, ikhampani le i-value yama-assets ayo inganani? Waliste laphana, cha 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 cha, 1 million. I-value yesikwelede yayo inganani? Cha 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 cha, 200,000. So i-value yekhampani le inganani? Khona ongafuna ugesa, what's the value of the company? Yes, 800. That's the net worth of that company, angithi? Kunzima khonokho. Izinto zona lezi singazibamba kahle kahle, siyezizama ukuzisebenzisa ngikhaya, uzabona umehluko kuza kudala. Sizakuzwisisa futhi ukuthi indaba sifuna ukukhuluma nge-net worth, kanti vele mina umuntu uyathengiswa, siyakwazi, angithi? But why do we need to talk about kundaba kudinge ukuthi sikhulume nge-net worth yomuntu yena engasoze wafa athengiswa? Sizahlangana lakho phambili. Siyagijima, unfortunately asoze sikwanise ukuchasisa konke ngama-details angikhona. Sesikhulumile ukuthi ama-assets lokho imuli elakho ezakusebenzisa ensukwini ezizayo ukuthola inzuzo, kumbe ezasetshenziswa imuli ukuncedisa uku-reduce ama-expenses, angithi? Yes, yiwo ama-assets. Bese mbuza umbuzo: imota, is it an asset or a liability? Enxa sembuze masinyana anti. All right, sesi ama-examples ama-assets la nankana lapha: kule property, iland, kule ama-furniture, kule zifuyo esilazo, ilist iningi, angithi? Kube le cash esilayo, kube le lamanye ama-assets esingaba lawo nje, singathengisa nje masinyane siwaguqulele emalini. Konke lokhana kubizwa kuthiwa ngama-assets. Then nxa sikhuluma ngama-assets, usumanage ama-finances akho, angithi? Limbambe kuhle khonapha. Nxa usufika lapha, okukhuthazwayo yikuthi nxa usiyathenga ama-assets, dinga ama-assets aza kuncedisa, aza kuzalela kusasa, angithi? Angisho sasizokuthiwa imali yazala kudala. Yes, dinga, thenga ama-assets aza kuzalela kusasa kumbe aza kuphungulela indleko zakho. Sikubambile khona kuya? Sengani ngiyaphoza mbijana ngoba sesingena lapho onganiqakatheke khona. Thenga izinto ezizakuzalela imali kusasa kumbe zikuphungulele indleko yakho. Akhona uphonga uthenga i-asset ngoba inhle, ngoba kumbe ku. All right, kulamanye ama-assets esiwathandayo anjengezimota. Imota nxa ungayibambanga kuhle, imota is not an asset. Nxa ususiya nxa sesikhangela ngama-personal finances, imota is an expense. Ungathenga imota namuhla, uyithenga namuhla intsha, uyikhiphe ebhokisini brand new, usuka la etown uzofika lawo la seyuyithenge nge-50 50,000. Ngike ngabona kwelinye iphepha kuthiwa kulama double cab ama Isuzu 50,000 brand new, kanti kuyi-advert nje wama promotion. Uphuma la uzofika lawo lapho, guess ukuthi yabe siyimalini? Uyidrive usuka kuthiwa kobani abathengisa ko-Auto World uzofika la, guess ukuthi yabe siyimalini? Nxa ungathi sibili, hayi, mina ngisayifuni, sengifuna ukuyithengisa, ubonani ungayithengisa ngemalini? Ungayithola i-50,000 nxa ulenhlanhla, 45 anti, nxa ulomnyama even 40, within a space of what, 15 minutes. As if that is not enough, uqeda khonapho vele sekuhle kumele uyivulele ibhuku le-service, uthi every now and then somele njani iseviswa ngani? Ngemali, angithi? Alright, isuka khonapho ifuna uyithatha i-insurance, ifuna umthelo vele ukuhamba ngayo. Nxa uthi uhamba ngomtshovu kuye etown, athi uhamba ngemalini? 50 cents. Kade uhamba ngemalini ngelitha, angithi? So imota kahle kahle kwabaningi bethu esingayisebenzisi ukuthi sizalele imali, ayiqualify lapha sifake kuma assets. I-asset nje ngoba ungakwanisa ukuyithengisa kusasa uthole something, but kahle kahle iyakudraina more than ukuncedisa. Alright, siyadlula ama liabilities. Ama liabilities esikubekile ngama-feature ukuthi izikwelede, imali wayiboleka konazibani la, kosazibani la, kobani bani, esifuneka usomele ukuthi uyibisele, izikwelede zonziya. Le mali efunwa nguTel 1 labo BCC ongakayibhadali ama bills, izikwelede zonziya. Then kulama lama loan, ama bank, ama mortgages, lezinto ezinjalo. Even i-tithe, did you know ukuthi tithe nxa ungayibhadalanga isikwelede? Liyakwazi? Okay, sorry, angisaliphathela ngesicaphuno, but udade uthi yena awungeke ukhuleke ucele ukuthethelelwa ukungabiselwe kwechumi, uthi, "Hayi, uNkulunkulu silimphambanisile, ngicela ungithethelele ukuthi angibiselanga kwechumi next month." Uthi okwechumi khonokho ku-right ukwenza, kodwa kwenelanga. Okwechumi kuyabhadala, kuyabiselwa. Uzathi uqeda ukukhuleka kumele uphinde unjani? Nxa ufuna ukuqeda indaba zakho lomlimi, uyathi uqeda ukukhuleka uphinde uyokubisela. So lakho nxa ungakubiselanga, ungayeqisa inyanga, sokuyisikwelede kuwo. Isikwelede nxa abantwana bengakaqedi ukubhadala ama-fees, yezikwelede zonziya. Sikhulumile ngezikwelede. Okay, alright, i-recommendation yesikwelede, udade ka-White, Spirit of Prophecy, ithi balekela isikwelede nje ngendlela ongabaleka ngayo leprosy. Ngike ngadinga ukuthi kade singa ngwine esingakubalekela nje, esingakufanisa njenge leprosy. Ngacabanga iHIV, ngathola ukuthi no, HIV abantu abayibalekeli, bayigijimela. Okubahluphayo nge-HIV, disclosure ade sifunda ngayo izolandi. Otherwise yona kahle kahle abantu ayibahluphi, ngoba ngaye abahlupha ngase ngayivela isekho, ngase sachiyana la kanti. All right, ngacabanga o diabetes ngobunandi bechukela lezwisi vele abaningi we can't run away from those. So but udade i-counsel ekhona ethi avoid debt the way you'd avoid leprosy. IBhayibheli lesisithi amazwi ahlakaniphileyo uSolomon uthi lo olesikwelede kuye uba inkosi yakho, you become a slave to umuntu omkweledayo. Senzama ukugijima lapha ngethutsha. Ama expenses sithe izindleko zansuku zonke lezo, ukudla, ama bills, amafoni, school fees, ama insurance, lezi zinto ezinjalo ngama expenses lana ngithi. Then sikhulume nge-net worth. Okay, ama expenses, sorry, i-recommendation yama expenses ukuthi nxa uzabamba kuhle izimali zakho, inzuzo yakho ungayisebenzisi iphele. Ama expenses akho should not exceed 70% of your income. Nxa uhola $100, utsho ukuthi wena uhle uzitshele engqondweni yakho, uyi-tune ingqondo izikwazi ukuthi mina ngihola $70. I-$30 yaneyinye kuphuma kwechumi, kuphuma umnikelo, kuphuma ama-savings. Siyakubamba, ngoba kuzafika ilanga ngelinye ilanga lapho usuzukwanise khona ukuyenza leyo nzuzo, but nxa ifika kumele ifice ukwanisa ukuphila. So siyadlula lapha, sikhulume nge-net worth yomuntu. Ungathatha ama assets omuntu, sesike sawachasisa, ungathatha ama assets omuntu ukhipha ama liabilities, kusala kuthiwa i-net worth. Ungabona ama assets akho olawo endlini, wa-add ama values angikhona, uthi uyakhangela izikweletu olazo, ubone zisedlula ama assets olawo, ususengozini enye emangalisayo. Ungumuntu osephila phakathi kwesikwelede. So lokho vele akumelanga kutholakala emzini yamaKristu. The moment you start that, usuqalise olunye uhlupho oluzadinga oluzaphambanisa ukuthula endlini, ngoba amafoni abe sengena njalo nje esedinga izimali kumele zibhadalwe, wena ungelayo, uqalisa ukucatsha, uqalisa ukwenzani. So akumelanga sifike emumweni ukuthi izikweleti zethu zedlule impahla esilazo. Alright, ama principles e good financial management, sikubambe kahle laphana lanxa nizagijima. Grow your value, i-net worth yana esikhulume ngayo. Ngithi ungayimeli uthi okay, namhla ngithe ngi-add ama-assets ami, nga-separate ama-liabilities, ngafica ukuthi nam worth $200, kuthi after 10 years sikufica lokhu worth $200. No. Matthew 25 verses 14 to 30, i-parable yama talents. UJesu uyasikhuthaza ukuthi khonokho esilakho, esiyikho khona, asikukhulisa ngithi. So umuntu vele, omunye umuntu wathi into is either, into ephilayo yonke is either iyakhula or iyafa. So wena ungayekela ukukhulisa imali yakho, kusho ukuthi iza kufa. Into ungaze uyekele injalo uthi ngizayigcina, iyachaywa inflation, ichaywe yini, lani lani, the next thing iyabe ingasela value. Alright, so lapha siyakhuthazwa ukuba sisebenze nzima njalo sikhuleke ngokwethembeka ukuze amacebo uNkulunkulu alawo ngathi agcwaliseke. Sonke uNkulunkulu amacebo amahle ngathi akusiphumelelisa, athi okusidiliza, and kulesibuso lesana esikhulume ngaso esiletha inzuzo. Alright, then Exodus ngu20 ivesi ngu11, 6 days thou shall labor. Angikwazi indaba kungasho ukuthi 6 days thou shall work. Is there any difference between labor and work? Is there any difference between labor and work? Ikhona? Nguyena mahlo. I-labour uyaginqa. Thank you so much. Kube ku right ukukhulunywa, bevele ngifuna kuphume kubomama. Ngithi i-labor kuthiwa uyenzani? Omunye wathi ekubeka wathi umsabatha oqotho ofuna ukuphumula kwangesabatha phakathi kweviki akumelanga umfice nje kuthiwa ngirelaxile, ngichitha isikhathi. Kumele usebenze because it's a command. 6 days thou shall what? Labor. Uginqe, uhoqe. Kuthiwa i-labor room, abake bafika khona omama, kuthiwa yibo abakwazi ngcono. Kuthiwa kulento ezimbili ezenzakalayo: there is pushing and breathing. You push, you breathe, you push, you breathe. Uzunjani? Uzukhululeka. Ngithi angikwazi ukuthi liqiniso ongakanani lami, ngakuzwa, but akula sikhathi sokuthiwa hayi, ngisaba newspaper, hayi, ngisachitha isikhathi, ngisangena ku WhatsApp, ngisayenza. 6 days thou shall labor. So i 6 days, Sunday to Friday, kumele sizisebenzise siginqa ukuthi siyenze inzuzo. All right, and then uJeremiah 29 verse 11 sesike samquota. Then uDeuteronomy 8 verse 18, uNkulunkulu ngiyosinika amandla okwenza le nzuzo esikhuluma ngayo. And then siyakhuthaza ke njengezimuli ukuthi even abantwana abancane esilabe ezindlini, kumele sibafundise ukwenza imisebenzi yezandla, bakhule bekwazi ukusebenza ilabor. Hayikhona asilabo kulezi nsuku ukuthi ungamnika into, umsebenzi wezandla, secabanga ihomework, secabanga some excuse yokuthi vele ngahambe engadini umbe engayenzi lo ulutho. So siyakhuthaza liBhayibheli langomoya wesiprofethi ukuthi sibancedise abantu bethu labo bafunde ukulokhuza. So nxa siqhubeka, the second principle yokusebenzisa kuhle imali, yokumanage kuhle imali, yikuthi ubisele okukam, ngithini, ubisele okukamnikazi. Ungabala iBhayibheli, liza kutshela ukuthi yonke into ekhona lapha ngaJehova. Ngithi la ngokaJehova, ngithi le everything esilakho ngokaNkuluNkulu. So uNkulunkulu uthi yena kukhona lokho engunike khona esikhathini engunike sona, le talent engunike lona, mfuna ubisele i10% yokwechumi, ubisele umnikelo njengofisa kwakho. Emakhampanini phandle ngale khathesi kuthiwa iZimbabwe is open for what? For business. Okufunekayo ngwini? Okufunekayo ngwini? Imali. Angithi ukuthi lethani ini, imali izoinvest eZimbabwe. Uinvestor okufunayo ukuthi engafaka imali yakhe eZimbabwe, efike ethi, "Hayi, mina ngizafika mvula enye iversion ye-National Foods." Ayenze. Nxa umnyaka uphela, ufunani? I-dividend lakhe, angithi? Uyafuna kwesinye isikhathi lama-royalties akhe, angithi? So imagine ama-investors abuya azokugcwala eZimbabwe, bethi nxa umnyaka uphela eZimbabwe sesifaka umthetho ukuthi akula mali ephuma eZimbabwe. Do you think bayaqhubeka ama-investors ebuya? So wena ngwini okwenza ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzakubusisa ngethalenta, akubusise ngesikhathi, akubusise ngayo yonke ama-resources, akubusise ngawo le intelligence yokuthi uyenze imali? He is investing in you. Uthi nxa usuqeda lapho, wena usufuna ukugodla okwechumi lemnikelo and expect him to continue investing in you. So khonokho vele sekuhle kusiqumela iline yani, i-credit line yethu loNkulunkulu. So kusitsho ukuthi nxa singaze siphumelele kuhle, nxa singabantwana bakaNkulunkulu, singayekethisa in that area, sisengozini yokuthi ngelinye ilanga sizifice sokuyimbali ukuthi sake saba le mali. Then okulandelayo okuncedisayo, enye principle, ukuthi ama expenses ethu kumele ahlelwe. Ayikhona ukuhamba uthenga nje, uyahlela, ube le budget yakho ozayilandela religiously. Lapho esebenza khona labasebenza emakhampanini, kungathiwa amagetsi, i-allocation yakho yokusebenzisa amagetsi this month i-$100, wena ungabuya ule $110, kuyahlala umhlangano okuthiwa i-management meeting, uzochasisa ukuthi kuhambe njani ukuthi wena sithe uzasebenzisa $100, ususebenzise $110. Uthi, "Hayi, laphana ukuthi saba le overtime laphana, kwathi kwathini." Kuyachasiswa. Kodwa nxa sesifika ngikhaya thina, amakhampani esikhuluma ngawo ngamakhampani amanye alemali ukuthi ungaze uyidlalisa uyiqede. Abanye bayatshontsha, uzumangala ukuthi kanti kuseleni. Batshontsha ngamagonyethi, abatshontshi befake ezikhwameni, batshontsha ngamagonyethi, kodwa ayasurvive kunjalo. But mina lawe esilokhu yimali ukuthi ngingeqisa i-payday nge-2 days, sengithwele nzima, ngibe at liberty ukuspenda anyhow, ngibe lama variances, ngispende ukudlula ibudget kunganhluphi. So engiyakikho lapha ukuthi nxa uzafuna ukuphumelela ekusebenziseni imali, kumele ube le budget and uyilandele, kungabi liphepha nje lokuchitha isikhathi. Then kubudget yakho kumele wenze ama provisions for ama rainy days, kube lezinye imali ozibeka eceleni ezokuthi nxa into zingasahambanga kuhle. And especially ngomumo esike weZimbabwe, ukugcina imali yathi esemabhenki akusasebenzeli. So kumele udinge ama ideas, ama projects ongakwenza lapho onga-investa khona your money, ukuthi nxa ikhona khona ngale ama assets lande esikhuluma ngawo, uthenge ama assets. Azabe ekuzalela imali or aza kupreservela ivalue yakho yelokhuzeni yemali. Okay, and then sike sakhuluma ngokuthi we need to plan for our retirement. Akucabanga ukuthi umuntu ohola $400 akhohlwe nge-retirement, ethi, "Hayi, mina imali yami vele incane, I cannot do anything." Kulabo Old Mutual, kulabo First Mutual, kulabo bani bani, baya offer ama packages ukuthi, "Ah no, you can, ungabuya thina sibe sikugcinela imali ubufaka inxe $50 or 200 or whatever, kuzathi nxa usuretire sikunike imali yakho isile interest." So ungayekela ukukwenza khonokho. Akucabanga ukuthi nxa uhola $400, all of a sudden suvuka suhola $60 enasa, ubonani ungasurvive isikhathi esinganani? Uyavuka ufila, ngithi? That's why abantu abaningi after retirement, abaningi bayehluleka ukusurvive 5 years down the line. Kuthiwa abaningi, i-research has proven ukuthi abaningi bayafa within the first 5 years after retirement because abakulungiselelanga. I-change yankhona isinkulu kakhulu from 400 to $60. So we need to plan for i-retirement, and then kumele si-insure ama-assets ale value. Uyathenga imota yakho sibili uyithanda ikuncedise, kumbe indlu yakho ukwanisa ukuyakha nzima ngezithukuthuku, uthi nxa usuyakhile ubusuphonga ufuna ukuyekela nje, ibisivuka ichila. I think emahachu la 2 weeks ago sivele first Sabbath sivele camp meeting, sithe se-church sezwa sokuduma i-fire brigade. Sithe siphuma sezwa kuthiwa kulendlu echileyo. Umfana uthe sewudakiwe ebusuku, kwabuya kusithi, "Hayi, mama lo baba nalapha, yini eliniloyayo ngikhaya, yini eliniloyayo?" Wabe uthatha umentshisi uqonda amakhetheni, kwaqala ufuna ukutsha umdala, umama rather, kwehlula umdala wakubamba. Bathe becane sebekubambile, kwabe kuphunyuka kusiya emakhethenini ngomentshisi, izindlu zonke, and nothing was, akulanto uyaphumayo khonapha. So imagine nxa ungakwehlela khonokho. And ingozi ekhona empilweni yikuthi into ezinjalo zehla khona phana usuku 5 2 empilweni yakho, ususelwe yi-2 years ukuthi uretire, ungasakwanisi ukuthola i-mortgage, ungasakwanisi ukuthola ini. So we need to insure our properties. All right, then sesike sathinta ukuthi nxa uzafuna imali zikusebenzele kuhle, avoid debt as much as possible. Akhona of course ama izikwelede ezingadinga ukuthi uzicalculate kahle kahle, kunjengama mortgages. There's no way eZimbabwe ongavuka usiyathenga, uthi uyaseva ukuthenga indlu. Kuyamele uvule isikwelede nxa i-mortgage for indlu. Indlu ubuhle bayo ukuthi iyakhatha ku-rent, angithi? So imali athi uzayibhadala ngale ku-rent yosuzasevisa ngayo ini? I-mortgage. Enxa usuphonga uthopha mbijana, ungaqeda i-mortgage, ama-expenses akho endlu asenjani? Aseyehlile. So yizo izikwelede esingazivula. Hayikhona izikwelede zako-Edgars ezezigqoko, lezana azisebenzi leziyana. All right, so ama-steps e-financial planning: yazi ukuthi ungaphi khathesi, umi njani, ulezikwelede ezinkulu odlula i-net worth yani esikhulume ngayo. Okokuqala, zazi ukuthi kanti vele mina ngimi ngaphi, ngispende okudlula lokho engikutholayo kumbe. Okay, then determine your goals, ngoba lento ama goals ozifakela wona ukuthi mina ngifisa ukuthi at 50 ngibe sengenze lokhuya, at 60 ngibe sengenze lokhuya, and ubuzimakela. Akulanto emnandi njengokubona i-progress yempilo yakho, ukuthi, "Ah, laphana ngangithe ngathi." And ubuhle bethu ukuthi thina singafaka ama goals angona siyakhulekela, ngithi uproverb sebesithi ungacommita uNkulunkulu, they will be established. So let's set ama goals. And then ama sources of income: isalary inhle, i-right, kodwa isikhathi esiningi is never enough. So zama ukudinga. I was challenged the other day, ngilungiselele i-camp meeting, so sendidinga umuntu ongandilungisela amazipho etende. Mbhode mbhode, ngizithi finally sengithola umuntu osebenza ko-Jacobs abalungisa izicathulo lama-handbags lani lani. Uthi, "Hayi no, ungaletha, ngizakulungisela amazipho akho." Ngithi nxa ngihamba kuye, uthi, "Hayi, but sihlangane ngo-5 ngoba emini ngitshona emsebenzini." Ntambama uphuma emsebenzini esiye shop ukuyathunga amatende wona la lokunye ama-handbags, izicathulo lani lani. So ngahle ngambona i-example yomuntu olebhayo 6 days, usuke ekuseni ngo-6 ahamba ayaqalise eshop yakhe, ngo-7:45 agijima emsebenzini, 5 5:30 uyabe seseshop, uyaze ephuma ngo-9 esiya endlini. So zama ukungikhulisa ama lines of income yakho wakho, kungapheleli kulokhu ze ku ingapheleli ku salary kuphela. Zama futhi ukubamba ama expenditures akho ukuthi engabe maningi kakhulu azadlule i70% lana esikhulume ngayo. Futhi hlela kuhle izinto zakho ukuthi imali izafuneka nini, kungakujumi kunxa uvula izikolo, songani khona usiza ukuthi umntwana uye esikolo. Usukhona uqalisa ukutatazela. Nxa amathuba evuma, zama ukulungisela khona khona kungakafiki, kuyawonza impilo yakho ibe ngcono. Nxa ubonani into esengikhulume ngayo lapha is too much, ubona no, mina ngikhuluma into impossible, I'm simply trying to say abantu abazihlalele bephuwa because this is impossible. Zama lokho, khangela lokho. Ucabanga i-stress oba laso nxa imali siphelile ungakwazi ukuthenga. Ucabange ingxabano eziba khona ezimulini nxa imali zingasahambi kuhle. Ucabange ipanic eba khona le-stress nxa into engakhangelelwanga isiyenzakele, sokudubukile lokhu kuze amanzi sebuya sengena phakathi kwendlu, i-plumbing ayisahambi kuhle and awula ngitsho lesenti, selifuna ukudla ngapha lokhana likulahla lisithi kuya toilet, sokuphenduka sokungena endlini. You can imagine i-stress oba laso. So mina ngibonani kungcono uku-investa that energy ekuhleleni izimali than ukuthwala nzima nge-stress, so into ongazikhangelanga sezifikile. Then le guilty esibalayo, ukwehluleka usupport umsebenzi kamlimi, uzibona ngani vele uyana adequate, because every time nxa kudingwa imali wona awulayo ngenxa yokuthi awukwanisi ukuhlela imali zakho. Okay, then le lokwehluleka ukulokhuza ukuthatha i-advantage ama opportunities adlulayo. Uyathi uzihlalele nje into ohlala uyikhulekela for years, uzokuthiwa nanku sokukhona, uthi uyathi ufica ukuthi vele wona awula cent, because yonke imali oyitholayo uhluyidlulisa uyeyidla, uyahlala umuntu ofrustrated empilweni. Then le cost, le pain yokubalekela abantu abathonisa izikwelede, uhlube ngumuntu wamanga, graduate emangeni. Nxa ifoni iringa, omunye waze wathi, "Hayi, sengifika khonapho, sengifika khonapho." Hayi mdala webandla, sikufonele ku landline, kathi usufika njani? Ngenxa yokuthanda kweni uyabe usujayela amanga, ubalekela izikwelede, awusakwazi ukukhuluma iqiniso khonapho, uyabe usithi ungumntakamlimi. So we need to i-cost yokungaplani izimali, mina in my view, iyedlula i-cost yokuhlela izimali zethu. Nxa siyafika ekucineni, ukusebenza kuhle izimali kuyasincedisa ukuthi sikhule financially. Sikhulumile ngokuthi ukwanisa ukuzikhangela ukuthi ungaphi, uzisethele ama-targets ukuthi hayi, nxa ukuthi net worth yami i-1000 this month, next month ngifuna ibe one, next year ngifuna ibe siku-2000. Uyakwanisa ulokhu uzikhulisa ngaleyo ndlela. Then kuyasincedisa futhi ukuthi i-stewardship role yethu siyigcwalise kahle kahle, because abeseKorinti kuPaul uyasixwayisa ukuthi thina njengezinceku vele kukhangelelwe, it's a must ukuthi kumele sitholakale sithembekile. Then ukusetha ama goals kuyasincedisa ukuhlelisele si focused empilweni. Did you know ukuthi abantu ebantwini abayakhayo kuphela, ebantwini abakha izindlu zabo, ikhabishi imnandi okunye omangalisayo. Kithi sonke lapha vele ikhabishi asositsheba sokudla, but nxa isistand sakho usuyibona ikhula laphana idola yonke, usufuna ukuthi yesitineni nombe yethengisa amende, ikhabishi yaba lenye i-taste engani imnandi okunye omangalisayo. Labantwana baye-accept because you are focused, you know what you are doing. In the absence of a plan and the absence of i-focus, ikhabishi ayidleki. So ziningi ezinye into, ama-luxuries esi-indulge kiyo ngenxa yokuthi we are not focused ezimpilweni zethu. Okay, and then kuyasincedisa ukubona into eziqakathekileyo kuma expenditures ethu, kuyasinika ukuthula emoyeni, ukuhlala nje ukuthi ukwazi ukuthi angikolodi muntu, ngiyaziphilela nje, akula nxa kuchaya igede, you are free, you are a free person. So khona kana kuyinto enhle kakhulu. And nxa kule peace of mind emulini, le bond iyakhula, ngithi ingxoxo ziyatsha. Nxa kuliwa akula ngxoxo ethutshayo, abantu balala beflathelene, abakhulumisani kuhle. But nxa into zikahle, abantu belokuthula emoyeni, i-togetherness le esikhuluma ngayo layo iyathutsha kahle kahle. In short, lesi slide ngizaphonga ukusummarize. In short, iBhayibheli liyasikhuthaza, uNkulunkulu ukhangele ukuthi siplana ama finances ethu. Ufuna futhi ukuthi simnikeni ithuba lokuthi as we plan our finances, simnike ithuba to direct our paths, to direct our plans. Kafuni futhi nxa esenza khonokho sibe labanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ufuna uba nguNkulunkulu yedwa empilweni yakhe, kafuna ukukhompyutha le mali ayidalayo. Silver legolide kwadalwa nguye. Nxa lalo selizimise eceleni, selifuna uzenza uNkulunkulu, he becomes very jealous. UNkulunkulu wants to supply all our needs according to his riches in glory. Ufuna ukusinika. Ukusuthiseka empilweni, ukusuthiseka empilweni, ukusuthiseka ayisikho ukuthi usulemali enengi, but yikhonokho nje ukuthi uyabona ukuthi impilo yami ngimaneja kuhle, into zami ngizenza kuhle, I'm managing my finances properly. Then uJohn laphana besekhuluma ngokuthi ukhulekela, uyasikhulekela ukuthi siphumelele entweni kuzo zonke izigaba zempilo. So kuyisifiso sikaNkulunkulu ukuthi lathi sibe ngabantu abaphumelelayo empilweni. Jeremiah 29 verse 11, nalokhu ngemphinda phinda, kavuma ukuphuma emlonyeni wami. UNkulunkulu amacebo amahle ngezimpilo zethu, kukhulu kukhulu afuna ukusenzela khona kuphela nxa lathi sifisa kumbe sivuma ukuba available ukuthi ayenze khona okho afuna ukukwenza ngathi. And nxa uNkulunkulu esibusisa, usibusisela ukuba sibe lusizo kwabanye abantu, usibusisela ukuba sibe lusizo kwabanye abantu. Wabona usiba le mali engancedi umuntu empilweni, leyo mali siyisiqalekiso empilweni yakho. Okay, ekugcineni kwakho konke, uNkulunkulu nxa esinika, esibusisa, esiphumelelisa, ukhangelele ukuthi ama resources asinike wona siwasebenzise ukuthutshisa umsebenzi wakhe. Isifundo seviki ebe, but sizama ukuthi sihlanganise within the few minutes ebesilazo. I hope kubambekile mbijana, lanxa ungabe ungakubambanga konke, but nxa ubambe at least 10%, ubamba ukuthi kumele uyehlela ama-finances akho. Ukuphumelela kwakho financial akusoze kubuye ngengozi, kuyabuya ngokuzimisela ukwenza kwenzakale. Mbona ngani siyabe sithutshisile lokho besijonga ukukwenza njengama-pilgrims. Sengathi inkosi ingasibusisa nxa siphuma lapha sisiyacabangisisa ngokuhlela izimali zethu, sitholakale singama-faithful stewards njalo singabaphumelelayo emhlabeni nalo uNkulunkulu asibeke kiwo. Siyabonga, isifundo sethu siphelela lapha. Inkosi isibusise.